El Hierro es la primera isla en el mundo que se sostiene solamente con energía renovable. Nosotros tenemos el poder. We have the power. Yo nací en Fuerteventura, he surfeado campeonatos y mi sueño es donde estoy. Para mí es muy importante que el mar quede limpio, porque si no está limpio no puedo surfear mucho más. Si está lleno de petróleo. En esta tabla, si bombeas, te hace una velocidad muy rápida, en una ola muy fofa. I shape the boards for Timmy. We produce boards with the best materials you can get. Like these boards live longer, so there is less waste. I do a lot of research for materials and also for companies. I think it will be possible to make sustainable boards in the future because the materials advance so much in the moment, and I think 100% in a few years we will have it all done. Nuestra casa funciona por energía eólica y energía solar. Y el agua que utilizamos es todo del mar. We have the power. Yes to renewables, no oil in Canaries.